The Mahamayuri, the great Peacock King Buddha Mother Homa ceremony has now begun. Visualize two Buddha lineage, Namo Bhayakana Buddha, Namo Buddha Lokana, Namo Amitabha Buddha, Namo Padma Kumara, Namo Living Buddha Liansong. Visualize Grandmaster and all Buddhas and Bodhisattvas radiating light blesses. Recite Padma Kumara mantra 7 times. Om Guru Nian Sanh Siddhi Hom. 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 做四无量观。 Perform the visualization of the four immeasurables. Visualize to your left your father and relatives and ancestors from the father's side. To your right, your mother, and from the maternal side. Behind us, friends, teachers, and benefactors. In front of us, enemies, karmic creditors, and all sentient beings around us together practice tantric dharma to attain Buddhahood. Third person, snap your fingers to awaken the deities. Recite purification mantras and the Atyati mantra. Om Shivdoli Shivdoli Shivoli Shivoli Soha. Om Vajradam Her Her Hom. Namo Samantho Hotaran Om Toro Toro Deve Soha. Recite invocation mantra. Om Ah Hom Soha. Om Ah Hom Soha. We sincerely invoke our lineage Guru, His Holiness Living Buddha Liansong. Namo White Maha Padma Kumara. Namo Lotus Light Self-Mastery Buddha. Namo True Buddha School Lineage Gurus. We sincerely invoke the main deity of Homa. Namo Maha Mayuri, Peacock King Buddha Mother. We sincerely invoke the main deity of Homa. Namo Maha Mayuri, the great Peacock King Buddha Mother. We sincerely invoke the main deity of Homa. Namo Maha Mayuri, the great Peacock King Buddha Mother. Namo Golden Mother of the Primordial Pond. Namo 5 Dhyani Buddhas. Namo True Buddha School 8 Primary Deities, Yamantaka, Akalanata, the 4 Heavenly Kings, Sima Bodhisattva, Rainbow Temples, all Buddhas, Bodhisattvas, Herukas, Dhammapalas, Dakinis, and divinities. All the deities enshrined at the True Buddha Tantric Quarters at the Seattle Lechang Temple and at the Southern Mountain Retreat. Rainbow temples, mountain gods, earth gods, plant gods, wind gods, water gods, heavenly fire gods, dragon gods, all divinities as well as the city gods to please radiate light and bless this Homa. Great homage using visualization for student Guru and all Buddhas. Visualize for prostration on the ground, Lilisa Mudra. Second to all Bodhisattvas. Visualize for prostration on the ground, Lilisa Mudra. Third to all Herukas and Dhamma protectors. Visualize for prostration on the ground, Lilisa Mudra. Fourth, equality to all. Great mandala offering from the offering mudra. Visualize the transformations of the offerings to multiply to fill the whole cosmic space. Make the offering above to the lineage root Guru, all the lineage Gurus, the main deity of Homa, Maha Mayuri, and the retinue. All Buddhas, Bodhisattvas, Herukas, Dhammapalas, Dakinis, and divinities, and below to all sentient beings. Recite the offering verse and mantra. Mount Meru, 4 continents and sun and moon transform into precious offerings for the Buddhas. May these wondrous treasures and merits purge our karma to all of our civilization. Om Sawa Tata Tata Itamu Guru Dhamma Nien Samata Niliye Kayuni. For food refuge,
念四归咒。 Reset the 南 mantra. 无格鲁贝，南无大孔雀明王 Namo 佛， Gurupe, 南无 Namo 大 the 孔雀 Mahamayuri 明王 Buddha, 经， Namo 南无 Mahamayuri 孔雀明 Sutra, 王 Namo 大悲咒。 Mahamayuri 南无 Assembly, 格鲁贝， Namo 南无 Gurupe, 大 Namo 孔雀明 Mahamayuri 王佛， Buddha, 南无 Namo 大孔雀 Mahamayuri 明 Sutra, 王经， 南 Namo 无孔雀 Mahamayuri 明王海 Retinue. 会眷属。 南无 Namo 格鲁贝， Gurupe, 南 Namo 无大孔雀 Mahamayuri 明王佛， Buddha, 南无 Namo 大孔雀 Mahamayuri 明王 Sutra, 经， 南 Namo 无孔雀明 Mahamayuri 王海 Retinue. 会眷属。 做披甲护身， Our 手结 protection 空 from 中 Vajaklap's mudra. 念 Recite 单手 Vajapani mantra 7 念 times. 嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利，嗡波尤兰遮利。 恭请法王圣尊莲生活佛转诸名加持。 Inviting His Holiness Living Buddha Lian Seng to perform blessings with mala. Inviting His Holiness Living Buddha Lian Seng to set simultaneous meditation to bless the registration forms, homework cards, and all the offering items. Please rise and join your palms with reverence. And together we invite His Holiness to perform the ritual of opening the Homa fire here, to set simultaneous meditation around it, to lit the Homa fire, make all the offerings, and perform mudra transformations for purifications, enrichments, recognition, subjugation, and bardo deliverance. Please recite the heart mantra of Mahamayuri.
Om Moili Galadi Soha. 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 Om Moili
地梭哈，嗡嘛呢格拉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 地梭哈，嗡嘛恭呢请格拉地法王圣梭尊哈，莲增佛佛，增法王座。嗡嘛呢格拉地梭哈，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 嗡嘛呢格拉地梭之后哈，莲将嗡上师嘛呢上座，格拉地长梭老仁波哈，切作嗡为上嘛师呢格拉地梭哈，叫做嗡孙法师嘛呢上座，格拉地讲师梭教哈，贵宾嗡朋们嘛呢格拉地梭哈，嗡嘛呢格拉地梭哈，嗡嘛呢格拉地梭哈，嗡嘛呢
拉蒂梭哈，嗡摩耶利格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 拉蒂梭哈，嗡摩耶利
la di so ha om moi di ga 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 la di so ha om moi di
la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha om moi di la di so ha
Om Moi Ri Ga Di So Ha. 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 Om Moi Ri Ga Di So Ha.
Om Moi Lik Galati Soha. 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 Om Moi Lik Galati Soha.
愛力噶啦啲嗦哈，嗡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 
拉蒂梭哈，嗡摩耶利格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 拉蒂梭哈。做9节佛风入三摩地。 Perform 9 cycle Buddha breathing into Samadhi.
加持八大本尊心咒及念佛。 Recite the heart mantras of the eight principal deities and Indian Buddha. Om 本南无林德林所哈。Om 哈哈哈为什么耶所哈。Om 这里主里准提所哈。Om 真巴拉查楞查拉耶所哈。Om 阿吽贝扎格罗贝玛西迪吽塞。Om 阿吽格罗贝阿呵萨萨玛哈连生西迪吽。迪亚他 Om 贝卡吉亚贝卡吉亚。玛哈贝卡吉亚拉扎萨摩卡德黑所哈。南无36万亿与水 Recite 319,500 Buddhas with the same name and epithet of Amitabha. Homage to 36,119,500 Buddhas with the same name and epithet of Amitabha. Homage to 36,119,500 Buddhas with the same name and epithet of Amitabha. Recite the supplication to the Guru Buddha to stay in the Saha world. I pay homage and supplicate His Holiness the Virtuous and Marvelous Tantrika, all Buddhas in the Buddhaverse as numerous as grains of sand, compassionate Bodhisattvas, Herukas, Dhammapalas, and Dakinis, the protectors of Dharma. The three poisons are proliferating endlessly. Our body and soul are striking, tumbling in the misery of perpetual rebirth. With great compassion, His Holiness descended upon this world to salvage the deluded ones. The three jewels emanate wondrous light, provide refuge for all. All fortunate beings, humans and devas, rely on His Vajra body for the bestowal of teachings, moral precepts, empowerments, and attainments. With disciples of the Buddha, plead they stay in samsara to turn to Dharma wheel, to benefit and give happiness to multitudes of sentient beings. And our dedication, may all uphold the Buddha, a center of utmost bliss, reaping from full generosity from above, aiding those in the three realms below. Upon seeing the Buddha, may we transcend life and death. Like the Buddha, may we liberate all. To Buddha's good disciples, wholeheartedly pray to the main deity of Homa today, the Mahamayuri, Peacock King, Buddha Mother, and the three Tathagatas' majestic power. By your white lotus to pacify all calamities, the yellow auspicious fruit to increase resources, the red affinity fruit to gain favorable conditions, and the peacock feathers to subdue all disasters and obstacles. We pray for blessing and protection for our lineage root Guru. May his body be strong, healthy, and robust, his energy flowing, great bliss ever abiding, and his lifespan boundless as the lotus-born Buddha, to stay in this world to turn the Dharma wheel. We also dedicate the merit to Sumu. May she be happy, healthy in body and mind, and all is auspicious. Inviting His Holiness Living Buddha Lien Sung to perform the overall merit dedication. Wholeheartedly we pay homage to the Mahamayuri Buddha, Mahamayuri Sutra, Mahamayuri all retinue. We pray by your white lotus, please guide the Bardo spirits to be reborn into the pure Buddha verses. By your peacock feather, please bless us to eradicate karmic sicknesses and karma. By your red affinity fruit, may we deliver sentient beings rightly. By your
祥果， auspicious fruit, please bestow wisdom upon us.佛母大宝前王， To the Mahamayuri, the Peacock King Buddha Mother, 让人生 and gods in heavens, gods on earth, may be far from all calamities, may all calamities abandon us. 愿佛 Let all disasters turn into dust. May all of our prayers be granted. 敬请加持， Please bless us 瘟疫退散，并 so the pandemic disperse, viruses disperse, illnesses disperse. 敬请加持， We reverently pray so that calamities due to wars and weaponry disperse, natural disasters disperse, 恶缘恶因 bad affinities, bad lucks, bad thoughts disperse. 问。共念3遍百字明 We say 100 several mantras 3 times. มานุปันลายาเป็จสัตโตเตนุปาติชาเจตุมิปาวาสุโตไขยุมิปาวาสุปุไขยุมิปาวาอันโนรัตโตมิปาวาสาวาสิติเมปุลายาชาสาวากามาสุทาเมจิตามุสริยันโกโรหมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮปะกาวันสาวา ตถาคตาปิจามามิมัญชาเปจุปาวะมหาสัมมยาสัตโตอาหมเพยอมเปจสัตโตสัมมยามนุปานายาเปจสัตโตเตนุปาติชาจิตุมิปาวะสุตโตไขยุมิปาวะสุโภไขยุมิปาวะอันโนรัตโตมิปาวะสาวาสิติเมปุรายาชา สาวากามาสุทาเมจิตามุสริยันโกโรหมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮปะกาวันสาวะตถาคตาปิจามามิมัญชาเปจุปาวะมหาสัมมยาสัตโตอาหมเพยอมเปจสัตโตสัมมยามนุปานายาเปจสัตโตตินุปาติชาจิตุมิปาวะสุตโตไขยุมิปาวะสุปุไขยุมิปาวะ อันโนรัตโตมิปาวาสาวาสิติเมปุรายาชาสาวากามาสุทาเมจิตามุสริยันโกโรหมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮปะกาวันสาวะตถาคตาเปจามามิมัญชาเปจุปาวามหาสัมมยะสัตโตอาหมเพย做观想祷拜，一百跟着学。 Direct homage using visualization for student guru and all Buddhas. 观想。 Visualize full procession on the ground, release the mudra. Second to all bodhisattvas. 观想。 Visualize full procession on the ground, release the mudra. Third to all Herukas and Dharma protectors. 观想。 Visualize full procession on the ground, release the mudra. Fourth, equality to all. 念圆满。 Recite completion mantra. Om Brim, Om Brim, Om Mani Padme Hum。让我们以最热烈的掌声感谢法王显追莲生 Let's give the greatest round of applause to our lineage Guru for presiding over this Mahamayuri Homa fire offering ceremony.